Akhirnya, Woods Hole Oceanographic Institution atau yang disebut WHOI dan konsultan arkeologi kelautan atau MAC mengumumkan temuan pentingnya. Mereka berhasil menguak tentang adanya bangkai kapal San Jose milik Spanyol yang karam pada tahun 1708 di Laut Karibia. Sebenarnya, lembaga ini telah berhasil melacak adanya puing kapal tersebut sejak Juni hingga November tahun 2015, namun, mereka belum berani membeberkan ke publik. Pasalnya, izin dari Swiss AG dan pemerintah Kolombia belum dikantongi. Rupanya, pemerintah yang bersangkutan sengaja menunda kabar tersebut lantaran rumor menyebutkan bahwa kapal menyimpan harta karun senilai 17 miliar dolar AS atau setara dengan Rp239 triliun. Bukan tanpa sebab kapal tersebut mengangkut uang sebanyak itu. Harta tersebut merupakan hasil jarahan yang diperoleh dari Peru. Nilainya diperkirakan mencapai 4-17 miliar dolar AS. Rencananya, kekayaan tersebut akan dipergunakan untuk melancarkan perang sukses Spanyol yang berlangsung dari tanggal 9 Juli tahun 1701 hingga tanggal 7 Maret tahun 1714. Di tengah panas-panasnya suasana perang melawan Inggris oleh gabungan Spanyol dan Perancis, kapal ini nekat berlayar tanpa pengawalan dari dunia baru, benua Amerika, ke Eropa. Keyakinan sang komandan, Laksamana Jose Fernandez de Santillan, berbuah petaka. Akibat pengamanan yang tidak ketat, kapal ini tidak bisa mengimbangi perlawanan dari 4 kapal Inggris yang menghadang. Sebanyak 600 awak kapal dikerahkan dan 62 senjata berupa meriam diluncurkan. Namun, kekuatan itu tidak bisa menandingi lawan sehingga pertempuran berdarah tersebut berakhir dengan penenggelaman kapal oleh Inggris. Sejak saat itu, kapal tersebut terpendam 3 abad di dasar laut. Hingga pada tahun 2015, kendaraan bawah laut otonom (AUV) Remus 6000 berhasil melacak keberadaan kapal malang ini pada kedalaman 9,1 meter. Perangkat tersebut berhasil mendeteksi meriam perunggu berukir lumba-lumba yang menjadi ciri kapal periode lampau tersebut. Sementara itu, bangkai kapal tersebut berada di jangkauan sekitar 600 meter di bawah laut. Mulanya para peneliti masih ragu apakah itu benar kapal San Jose. Sebab, kapal tersebut tertimbun endapan yang menutup seluruh permukaannya. Berkat teknologi canggih yang dibekalkan ke Remus 6000, terungkaplah keaslian kapal itu. Keberadaan tentang kapal ini sempat ditutup rapat-rapat karena kapal dan harta di dalamnya jadi incaran banyak pihak. Sampai saat ini, lokasi akurat mengenai kapal ini bahkan belum dipublikasikan. Spanyol, misalnya, merasa berhak karena kapal tersebut berbendera Spanyol kendati tenggelam bukan di perairannya. Sementara itu, Kolombia menganggap harta itu tersebut adalah milik mereka. Pasalnya, harta diperoleh dari penaklukan Amerika. Lalu, ada yang mendasarkan pada catatan sejarah di akhir abad 17 yang menyatakan muatan Spanyol adalah kepunyaan Belanda, Perancis, atau Inggris. Muncul pula perusahaan Sisaash Armada SSA yang menuntut harta tersebut diserahkan ke mereka, sebab pihaknya telah berhasil mengungkap adanya bangkai kapal ini sejak tahun 1980.